Ayan oh. Kailangan pipitik yan dito ah. Ingatan nyo si Sir Neil, baka ma-injury yan. Wala tayong ano rito. Oh. Kaya nyo yan. Huwag kayo nagmamadali daan-daan. Maika ka natin yan. Yung pako ah. Tingnan nyo, baka magaya kayo sa akin na pako. Oh, andali lang. Andali. Oh. Oh. Pang-8 katao lang talaga yan eh, oh. Yan, sampa. Oh. Oh, tulak. Angat mo mag-isa dyan, angat mong mag-isa. Mag-isa ka lang, yan. Angat mo, kagaling talaga ni Renz, mag-isa lang niya oh.